Эки миим аар, тыва кижилерим. Экиди черлеп тур силер бе? Мен силерни бекке сактып олур мен. Бо хүндүс Японияда чарыш кыстар хүнү. Чарыш кыстар кадык база эки чоллуг өссүн дээш, эптиг ойнаашкыннар көскүдүп салыр. Ынчааш мен магазинден мындыг тадыглыг, чылымсыг, амтанныг чиишкин садып алган мен. Бо Дораэмон деп эр хөөшке, а бо Дораэмоннуң кыс эжи дег. Эпши хөөшке бе? Чок. Ынчалза-даа бо эпши эмес. Бо Дораэмон деп хөөшке персиктиң агажы-биле каастанып алган. Кулаа чок. Ооң кулаан мырнеешка чээн. Мен ам бо агаштыг, кулаа чок эр хөөшкени чиир мен. Төдү. Чоллуг болуңар.